O, a'hneiv aengx zorqv yietv mbuo cien hnamv nyei yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac nyei yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz aengx bun yie daaih caux jienv mbuo mienh muoz daaih buih i yiemc Ging-Sou oc. Se benx yie caux jienv mbuo lomh nzoih buih hnangv oc, mv baac yie mv ziux Ging-Sou nyei nzaangc, ziux jienv yie ganh nyei fangx, ziux jienv yie ganh nyei fangx oc. Liuz yie jiex daaih wuov yie ziux jienv Ging-Sou nor, yie aengx maaih buatc jienv yie nyei fangx. Naaiv jiex daaih yie mv ziux oc, mv nzunc hnoi yie caux jienv mbuo buih. Ih muonz aengx caux jienv yie buih wuov i yiemc Ging-Sou. Yie hmuangx mbuo buih jiex daaih wuov borqv jienv Singx Nzung 28 zaang da'hmz yiemc mingh, da'hmz yiemc mi'aqv oc, da'yietv, da'faam mingh taux da'hmz yiemc mi'aqv. Ih zanc mbuo mingh wuov da'luoqc mingh taux da'cietv yiemc, i yiemc nyei naaiv. Ih muonz mbuo nyei hoc-dauh ndau wuov mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh Diex gorngv taux oix zuqc ceng Ziouv yiem hlang jiex nyei wuov dauh oc. Oix zuqc ceng Ziouv yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Weic zuqc ninh, Ziouv Tin-Hungh naaic ninh hnangv hnoi muonz nyei gorngv jiex deix nor, mbuo mv hiuv duqv ninh yiem haaix, mv baac mbuo kungx oix taaih ninh yiem gauh hlang jiex mbuo. Liuz mbuo gorngv ninh yiem gu'nguaaic lungh oc, baac zien gu'nguaaic lungh naaic mbuo yiem naaiv mangc faaux, mv baac zien naaic ninh mv haih, mv zeiz gorngv nduov yiem gu'nguaaic fai ga'ndiev fai wuov huaav fai haaix bung mbuo yaac mv hiuv. Ziouv yiem haaix bung mbuo mv hiuv, mv baac mbuo zorqv Ziouv daaih taaih Ziouv yiem hlang. Mbuo gorngv, Ndaawitv Hungh Diex gorngv, ceng Ziouv weic Ziouv yiem hlang jiex nyei Ziouv oc. Mbuo ih muonz mbuo gorngv taux ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv yiem hlang jiex wuov dauh oc. Se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv yie daux gaux liuz mbuo buih naaiv yiemc Ging-Sou oc. Haaix zanc mbuo yaac tov Singx Lingh dorh jienv mbuo oc. Longc zaangc nyei Ziouv aah, yie mbuo dor-ziec meih ih muonz aengx bun yie mbuo maaih maengc maaih qiex yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo aengx maaih naaiv hmuangx daaih duqv hitv kuonx, duqv yiem naaiv caux jienv doic buih meih nyei doz-leiz, buih meih nyei zien waac, buih meih nyei doz, yiem naaiv daaih tengx yie mbuo, dorh yie mbuo yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo maaih qaqv yangh, maaih qaqv zoux horpc meih, maaih qaqv fu-sux meih, maaih qaqv sienx meih, bun yie mbuo maaih qaqv zoux ei meih nyei za'eix, dorh yie mbuo yangh horpc Ziouv meih nyei jauv. Ziouv aac, naaiv norm ziangh hoc tov meih nyei Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv caux jienv mienh muoz doic buih Ging-Sou, buih meih nyei waac. Yiem norm ziangh hoc tov Singx Lingh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, bun yie mbuo hnangv haaix hnoi bieqc hnyouv meih nyei zien leiz. Ziouv aac, meih nyei waac maaih deix ndo nyei yie mbuo bieqc hnyouv dorngc. Tov Ziouv bun yie mbuo maiv dungx bieqc hnyouv dorngc, bun yie mbuo, dongh yie mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei, tov Ziouv gaanv jienv bun yie mbuo haih aengx goiv hnyouv, aengx hnamv nzuonx daaih. Meih nyei Singx Lingh aengx porv mengh yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo aengx hnamv nzuonx daaih zoux haaix nduov yangh horpc meih nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc. Tov fungx bun Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih caux jienv yie aengx doqc yiem naaiv da'luoqc mingh taux da'cietv yiemc oc. Da'luoqc taux da'cietv yiemc naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv, oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc ninh muangx haiz yie tov nyei waac. Liuz, da'cietv, Ziouv se yie nyei qaqv caux yie nyei torngv-baaih. Yie nyei hnyouv kaux ninh ziouc tengx yie. Yie nyei hnyouv yaac njien-youh haic. Mbuo buatc taux yiem gu'nguaaic wuov, Ndaawitv, ninh duqv tov Ziouv tengx ninh nyungc-nyungc, dongh wuov Ziouv tengx ninh jiex daaih wuov. Liuz taux naaiv mbuo buatc taux ninh za'gengh haiz a'hneiv gau, ninh haiz hienx njien-youh gau, ninh haiz oix ceng Ziouv, oix ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Yie yaac fih hnangv nyei caux jienv mbuo mienh muoz lomh nzoih buih yiemc Ging-Sou liuz mbuo haiz naaiv Ndaawitv gorngv taux ceng Ziouv, ceng Ziouv. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, oix ceng Ziouv, ceng Ziouv. Yiem njang hnoi mbuo oix wuov juangc jienv ceng Ziouv. Yiem naaiv mbuo buatc taux da'yietv nyungc, mbuo dorh daaih longc, fai dorh daaih nduov gorngv, porv mengh Ndaawitv gorngv nyei waac oc. Mbuo buatc taux Ndaawitv gorngv taux oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc ninh muangx haiz yie tov nyei waac. Dongh wuov ninh tov jiex daaih wuov, ninh gengh haiz Ziouv dau nzengc ninh nyei waac, Ziouv tengx nzengc ninh, Ziouv nduov bun nzengc ninh. Haaix nyungc dongh wuov ninh tov nyei naaic, mv maaih nyungc Ziouv mv zoux bun ninh. Nyungc-nyungc Ziouv zoux bun ninh, nyungc-nyungc Ziouv tengx ninh nzengc. Liuz nzunc hnoi ninh gorngv mbuox, maiv, ninh ganh haiz yiem ninh nyei hnyouv naaic ninh gengh haiz oix ceng Ziouv. Ninh ganh nyei hnyouv naaic ninh gengh haiz a'hneiv gau, ceng Ziouv. Liuz aeqv, ninh gorngv weic zuqc Ziouv muangx haiz yie tov nyei waac. Dongh ninh tov nyei nyungc-nyungc ninh qiemx nyei mbuo jiex daaih wuov, mbuo doqc 27 zaang caux naaiv 28 zaang wuov mbuo buatc ninh tov nyei jauv naaic Tin-Hungh dau nzengc ninh nyei waac, Tin-Hungh tengx nzengc ninh. Dongh wuov ninh mborqv jaax fai ni ninh dongh wuov zoux haaix nyungc mbenc sic yiem baeqc fingx nyei mbu'ndongx qangx fai ni, Ndaawitv ninh benx yietc dauh hungh. Mbuo hiuv duqv nyei benx wuov Yiutai Mienh nyei da'nyeic dauh hungh oc. Liuz wuov, ninh benx zoux hungh nyei, ninh oix zuqc maaih camv nyungc nyei mbenc oc. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc hnangv nor muonz mbuo gorngv jiex daaih maaih ziex nyungc mbenc. Liuz ninh mbenc mv tong, ninh hnamv mingh baeqc, hnamv mingh, zoux mv mingh mv baac wuov ninh tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, nyungc-nyungc Tin-Hungh tengx nzengc, tengx nzengc, tengx nzengc, tengx nzengc ninh, dau nzengc ninh nyei daux gaux waac. Liuz mv nzunc hnoi ninh gorngv, oix zuqc ceng aqv, oix zuqc ceng aqv, weic zuqc ninh za'gengh tengx yie nyungc-nyungc. Dongh wuov yie qiemx nyei, yie tov nyei ninh muangx haiz nzengc, ninh dau nzengc, ninh tengx nzengc yie aqv. Mv nzunc hnoi oix zuqc ceng ninh aqv oc. Da'nyeic, da'cietv, yie nyei qaqv caux yie nyei torngv-baaih, yie nyei hnyouv kaux ninh, ninh ziouc tengx yie. Yie nyei hnyouv yaac njien-youh haic. Naaiv Ndaawitv za'gengh haiz Ziouv tengx ninh, ninh gengh njien-youh haic. Da'yietv nyungc, mbuo buatc taux ih hnoi mbuo gorngv taux Ndaawitv gorngv ceng Ziouv weic ninh. Ceng Ziouv weic zuqc ninh zoux duqv maanc nyungc sic, dongh wuov mbuo baamh mienh zoux mv duqv nyei. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux hnangv nor. Da'nyeic, mbuo buatc taux Ndaawitv gorngv ceng Ziouv weic zuqc, weic ninh haih tengx duqv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv oc. Ninh benx tengx duqv nyungc-nyungc nyei se dongh haaix nyungc? Mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv yiem da'cietv yiemc naaiv Ndaawitv gorngv torngv-baaih oc, torngv-baaih. Ziouv benx torngv-baaih. Mbuo baamh mienh nyei torngv-baaih naaic, ninh mbuo zoux daaih wuov, fih ndaangc mbuo buatc ninh mbuo longc nzuqc longc cang mborqv jaax oc, mv zeiz hnangv ih zanc nor longc congx. Ih zanc longc congx nor ninh mbuo zoux nyungc, ninh mbuo buang la'kuotv nyei ga'naaiv, zinh ndaangc wuov fih hnangv nyei maaih nyei oc, ninh mbuo gorngv hieh, ninh mbuo hieh japv ninh mbuo oc, hieh japv buang jienv la'kuotv. Ninh mbuo Baulo gorngv wuov oc, zoux hieh muoqc ndongx, zoux torngv-baaih nanv jienv, zoux wuov hieh japv buang jienv la'kuotv, zoux heh daamc jienv nor oc. Tin nduov Baulo gorngv naaic deix nduov buo naaic mbuo buatc taux naaic zinh ndaangc Yiutai Mienh nyei nyungc-nyungc, mv zeiz gorngv kungx Yiutai Mienh hnangv, fingx-fingx mienh ninh mbuo maaih guoqv maaih hungh nyei jauv nyei ziangh hoc nor ninh mbuo longc deix jauv oc, longc buoqv jaa-sic naaic mborqv jaax. Liuz ninh mbuo zoux torngv-baaih daaih, wuov torngv jienv mienh yietv, mienh longc nzuqc haqv fai mienh zorqv biu cang daaih nor, ninh mbuo dorh norm ga'naaiv junh nyei hieqv oc, zoux hieqv daaih hlo yie mbuo buatc ninh mbuo zorqv daaih torngv oc, mbuo nanv jienv nor torngv oc, torngv. Liuz aeqv, Tin-Hungh naaic benx Ndaawitv nyei dongh naaic oc. Ninh zungv zuqc longc naaic. Liuz aeqv, Tin-Hungh ganh tengx ninh hingh jiex deix mi'aqv. Liuz aeqv, hnangv naaic cingx daaih wuov Ndaawitv cingx daaih gorngv Tin-Hungh naaic tengx duqv nyungc-nyungc ninh, benx torngv-baaih, benx nyungc-nyungc qaqv tengx ninh. Ninh mv zuqc longc torngv-baaih, mv baac ninh dorh daaih beiv gorngv Tin-Hungh naaic benx ninh nyei torngv-baaih, torngv nzengc aqv, mv zuqc ninh zoux oc, mv zuqc ninh ganh torngv oc, mv zuqc ninh zoux torngv-baaih daaih torngv, baac Tin-Hungh tengx nzengc ninh. Liuz, da'faam nyungc mbuo buatc zaux taux ninh gorngv, oix zuqc ceng Ziouv weic ninh bun yie kaux duqv wuonv oc. Mbuo buatc taux ninh oix zuqc mbuo ninh nyei gorngv, Yie nyei hnyouv kaux ninh, ninh ziouc tengx yie. Ni, ninh kaux Ziouv, Ziouv ziouc tengx nzengc ninh. Liuz da'faam, weic yie bungx duqv hnyouv sienx oc. Ndaawitv yiem wuov da'cietv nyei setv mueiz wuov oc, yie nyei hnyouv yaac njien-youh haic. Ninh bungx laangc nyei sienx, ninh hnyouv njien-youh gau, ninh daaih hiuv duqv gorngv Ziouv zoux duqv nyungc-nyungc, ninh bangc kaux Ziouv nzengc, ninh Ziouv tengx duqv ninh nyungc-nyungc. Hnangv naaiv mbuo dorh mv deix i yiemc Ging-Sou daaih longc tengx mbuo hnangv haaix nor? Da'yietv nyungc mbuo buatc taux Ziouv tengx meih haaix nyungc, Ziouv njoux meih yiem haaix cuotv daaih, meih oix ceng Ziouv nyei fai? Njang hnoi wuov Dingh Gong Hnoi, buoqc zaangc nyei hnoi aqv, meih oix mingh buoqc zaangc Ziouv nyei fai? Meih oix mingh ceng Ziouv nyei fai? Fai se meih nduov wuov haiz maiv jorm maiv namx nyei fai meih haiz nduov wuov mv hietv hnyouv yietc deix ceng Ziouv fai? Mbuo oix zuqc hietv hnyouv njang hnoi mingh ceng mbuo nyei Ziouv orqc. Ceng mbuo nyei Ziouv hnangv Ndaawitv gorngv nor, weic zuqc Ziouv zoux nyungc-nyungc. Se gorngv mv maaih Ziouv, mbuo yaac yiem zuiz gu'nyuoz. Mbuo yaac zuqc mienv gunv jienv mbuo nyei maengc, zuqc mienv dorh mingh zoux nouh. Mbuo yaac zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv Ziouv zoux nyei jauv mbuo mv haih zoux oc. Mbuo tov Ziouv tengx mbuo biaux ndutv mv deix Ziouv gengh njoux mbuo cuotv daaih oc. Hnangv naaic mbuo duqv Ziouv njoux mbuo cuotv daaih, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc ceng Ziouv hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor, oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc Ziouv ninh haih tengx duqv meih nyungc-nyungc. Da'nyeic, ceng Ziouv, da'faam oc, ceng Ziouv bun yie kaux duqv wuonv. Ih zanc mbuo haaix dauh maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo mv lamh dorngx kaux, mbuo mv lamh dorngx bangc, mbuo bangc kaux Ziouv, Ziouv tengx meih haaix nyungc jiex daaih fai? Oix zuqc ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv tengx meih, weic zuqc meih kaux Ziouv, Ziouv tengx meih. Da'feix, weic yie bungx hnyouv, bungx duqv hnyouv, bungx duqv laangc sienx Ziouv nyei fai? Meih bungx duqv hnyouv, bungx duqv laangc sienx nyei fai? Hnangv Ndaawitv nor sienx nyei fai? Meih nyei hnyouv haaix zanc yaac haiz maaih njien-youh nyei hnyouv sienx nyei fai? Se gorngv meih nyei hnyouv haaix zanc yaac haiz maaih Ziouv nyei, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac haiz njien-youh nyei, wuov nyungc nor, meih bungx laangc nyei sienx Ziouv, meih bungx laangc nyei kaux Ziouv, meih bungx laangc nyei njien-youh nyei a'hneiv haic kaux Ziouv nyungc-nyungc. Dongh wuov gu'nguaaic mv deix jiex daaih naaiv Ndaawitv Hungh Diex gorngv naaiv oc. Meih bungx laangc nyei sienx, dongh ninh haih zoux meih, tengx meih duqv nyungc-nyungc, haih dau meih nyei daux gaux waac, haih tengx meih kaux duqv wuonv, haih benx meih nyei torngv-baaih, torngv duqv Saadaan maiv dorh haaix nyungc daaih hoic meih. Se gorngv meih haaix zanc yaac njien-youh hnyouv, bungx laangc nyei hnyouv sienx Ziouv, meih ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Ziouv oc. Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv ih hnoi njang hnoi. Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih hnyouv zanc-zanc ceng mbuo nyei Ziouv yiem hlang jiex wuov dauh. Aamen. Ih muonz mbuo doqc njiec mbuo naaiv oc.